Amin ya Allah. Makanya ini lagi santai dulu di rumah. Oh ya? Di rumah saudara kan. Mantap. Bang, duet dong sama dia, lagu India. Ya udah yuk, kita duet yuk. Calon adik ipar ya. Wih. Kak Indah duet dong sama Bang Rahul sekali. Duet apa ini? Nggak bisa Kak Indah nyanyi. yang pandai dia lagu Jawa pandai dia. Aku nggak iso nyanyi. Cendol dawet gitu ya. Oi. Halo semua, halo malam-malam. Sekali-sekali nyanyiin dia Kak. Kalau Radit tuh nyanyi India bahasanya. aku udah Rahul. Malam cantik, Lagu salam India dari dong. Kalti. Malam. Belum semuanya. Bang Rahul, nepegah bahkah ni ika ile na fan drone nyopat. Ini ada fan Nika. Dengannya guys. Ini ada fannya ini. Katanya fan sama Nika Indah. Lagu Semoga India sampai dong selamat sama Indah sekali hibur kami ya. Indah asli mana kok Pajan bisa acara Jawa? kita. Iya aslinya emang Jawa. Iyo, aslinya mau Kalian kok Jawa. serasi? Popo. Tak itu nyanyi mbak. Kalian kok serasi ya? Penting pandu Oh ngaji. ya kok kayaknya nggak nanti aku nikahin jangan nangis. Hai, mau nanya pacaran nggak sih? Tanya Lagu Rahul. India dong. Duet sama Kak. Bangnya nyanyi Indah. India tuh. Kalau nyanyi India Rahul jagonya. Aku sering Saya nggak simak pandai videonya nyanyi kalian India. berdua. Oh ya? Kakak aku pengen sama kakak, makasih. Saya nggak pandai lagu India. Aku hanya pandai memikirkanmu. Ya. Gitu. I am from Palestine. Hai Palestine. Rahul kan. Hai. Ayo Kak, duet sama Abang Rahul lagu India sekali aja. Boleh nih. Jonyo ngendi oh saya Mak Aceh. Jote bupati bocah terkira sendiri. Udah sayang Malam Rahul enggak? Rahul dan Nika Indah. Malam Kapan Kak dan Bang Rahul. konser Hai bareng? Ici. Ici, Nanti Bang ya, kita konser nya, lagi ya. arigato. Hadir, Nya, kasih. oh. Assalamualaikum Bang Rahul. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Makasih. Kau Wih, bikin namanya siapa fannya kasih? Kalimantan Oh, Selatan hadir. biasanya aku Nika Lovers. Ada grupnya di Instagram. Aku sering sapa, kita sering ngobrol-ngobrol kadang. Jawanya mana ke Indah di Jawa Tengah. Kalau abang nggak nyanyi, aku yang nyanyi sok nyanyi. Nika sayang nggak sama Rahul? Dudu, dudu. Pasangan serasi nih. Dudu, dudu. Aduh. Bang, Pajan Wawace, anak tengah dong. Bikin grup dong, kalian berdua. Grup apa nih kita bikin? Iya, kadang gini Rahul biasanya kayak untuk mereka yang support kita tadi mereka pengen punya grup jadi kita bisa silaturahmi ngobrol-ngobrol kayak gitu. Nanti ya kalau kita udah launching YouTube ya. Ainda jauhin Rahul. Dekat nggak sama Jogja? Enggak, kalau deket sama Jogja tuh Malang. Ini Pemalang. Kak salam kenal ya sama Norsi aja. Oke, Norsi. Bacanya apa Norsi ya? Norsi. Gabung. Siapa tuh Bang Rahul? Nika Indah. Ozi. Ya, si kampung Rahul Nika Lover. Oh, nama grupnya ya.
Semua lagu India Rahul hafal. Tera. Naik Rahul dan Nika. Pasti filter. Siapa yang pakai filter? Kamu pakai filter, Rahul? Mbak. Salam Aja Jaya. Salam. Kata industri cepat keluar, amin ya Allah. Glowing my Rahul. Ya, tunggu nanti ya. Orang berdua kapan nikah nih? Kapan nikah kalian berdua? Yang मेरे महबूब मेरे संग शुक्रिया मेहरबानी करी मेरे महबूब मेरे malah. Wow, kapan married? Sport. Kakak coba bicara bahasa Aceh. Wahaba Aceh, itu doang. Wahaba Rahul. Abagot. God bacanya Habagot. Abaget alone. Kakak sekarang di mana? Udah di Jakarta? Kenapa nggak ajak ke kampungnya Nika? Iya, kemarin Rahul nakal jadi nggak diajak. Rahil titip salam ke Nika. Itu ada yang titip salam dari Darwis. Ya itu Ici. Salam kenal dari Canada. Lagi apa? Lagi ngobrol. Ici. Ya. Empok lu orang India ya? Empok itu apa? Kamu atau sekarang mana tuh? Kompor tak? Sekarang di Jakarta. Ada si Putra, ngapain Putra masuk live kita? Putra, you get out. Ya, ngapain si Putra? Usir. Usir. Roshan Sabena, makasih. Usir si Putra, usir. Anak raja, pergi. Ngapain dia kesini? Orang sombong, nggak mau dia kesini. Halo bosku, kata Gino bos.